Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin seg Tizi Uzzu, anda ad d-yawi ɣef yiwen ukarti, yiwen ukarti meɛrufen dagi di temdint n Tizi Uzzu, iwumi qqaren les 12, anda win i d-nprezenti lkarti kan akka rapidement, ma tebɣam ad t-id-twalim, ddut-d yid-neɣ ɣer zdat akkin, ad t-id-nprezenti. Le quartier les 12 i s-qqaren. Voilà, ur d-neqqar ara amek tura, ɛawden-as isem ɛla kulli ḥal, fkan-as isem nniḍen yesɛan azal, bien sûr, u yeɛni qqaren-as akkagi, yettwassen aṭas les activités yellan daxel akkin-i, aṭas les activités yellan deg umkan akkin-i, quartier akkin-i, donc voilà, ttṣeyyiɣ ad d-itiɣ, waki mi qqaren les 12. Voilà, ma tettwalim-d, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. C'est un quartier, bon, aṭas n les activités llan, llan wid iznuzun la pièce détachée, llan wid iznuzun les meubles, llan wid iznuzuyen, daki diɣen yella yiwen radiologue très réputé, voilà, radiologue deg umkan akkin-i. Donc, akka d-tettwalim, d waki mi qqaren les 12. Nettu isem i s-semman tura. Aql-i ttṣeyyiɣ ad d-ɛeddiɣ akka bac ad d-twalim kan d acu les magasins yellan à peu près dakini. Voilà. Les magasins, aṭas les activités yellan dakini. Akka d-tettwalim. Voilà. Donc, wakini yiwen quartier neɣ une rue, c'est une rue, lḥaqiqa, c'est pas un quartier. Yella deg-s l'hôtel. Yella l'hôtel deg-s. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n services yellan, aṭas les magasins yellan deg umkan akkin-i. Voilà. U diɣen yennulfa-d yiwen umkan iwsawen complètement, d asawen, anda c'est un gargote, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi. C'est un gargote, donc ṣṣaf n yiḍ, tzemrem ad d-truḥem, ad tewtem le poulet, le poulet akken yettlaqa dakini. C'est rare les activités akkin-i, ḥaca deg umkan akkin-i yettili. Tzemrem ad d-truḥem ṣṣaf n yiḍ, ad d-tafem d acu ara teččem i temdint n Tizi Uzzu. Niqal centre-ville, taggara atan yewqem. Tura yeḥbes. Donc, ur d-ssneɣ lǧiha-yagi nniḍen. Voilà, wakin mi qqaren les 12. Voilà. Ad nkemmel. Ckiɣ ad d-afeɣ yiwen d ayef i ttdewwireɣ akkagi, c'est-à-dire pour ne pas, bac ur t-id-nettawi ara i le champ, bac ur d-yeqqar ara tṣewwreḍ-iyi-d neɣ tuqmeḍ-iyi-d. On essaye de respecter, ad nwali leɛbad ad ɛeddin. Donc, voilà. Akka dewwreɣ bac akken ur d-tteddun ara, llan leɛbad bac ur d-tteddun ara deg winnat, dakini deg umkan. Donc, nessayi ad nettuqam, nessayi ad nexdem, ad neṭṭef ayen nezmer u xlaṣ, hada ma kan. Donc, la twalam wid yettstasyunin n'importe comment, tɛedda-d la police, signali-asen, tɛeggeḍ-asen bac ad wexxren, stasyunin en double position. Akka tura, c'est une tradition dakini, ad d-ruḥen ad stasyunin en double position deg umkan. Voilà, au lieu ad yeggari normal, voilà. C'est les pratiques i d-innulfan. Voilà. En double position. La police signali-asen, tenna-yas ilaq. C'est vrai, ad k-d-ɛiwdeɣ, axaṭer aql-aɣ en direct, ur zmireɣ ara ad k-d-ɛiwdeɣ. Voilà, tagi les 12. Voilà, tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan. Mbeɛd tura ad uɣaleɣ d akessar-inna, ṣubbeɣ d akessar-inna. U syenna ad aliɣ ar siège la JSK. Ddut-d yid-i, ad nṣubb arma d siège la JSK. Anda dinna ad d-twalim anda d-iṣbeḥ par rapport à les 12, siège la JSK. Ata ukessar-inna, ad tṣubbem ar d akessar-inna, mbeɛd ad d-talim d asawen. Voilà. Ddut-d yid-neɣ. Akkagi. Voilà. Dinna kan ttṣeyyideɣ, j'essaie d'éviter au maximum la i d-ttafeɣ ara i le champ, bac ur d-yeqqar ara dihin da. Voilà, tanemmirt-nwen, aql-aken i sebɛa yid-wen i d-teddam yid-neɣ. Voilà, ukessar-inna complètement. Truḥeḍ à gauche bac ad taliḍ ɣer le siège n la JSK, ad teddu ɣer dinna. Tura rziɣ-d ar zdat n unnar umenzu n novembre. Dinna walaɣ belli znuzuyen les tickets, tout est mis en place, tella les services de sécurité xedmen lecɣal-nsen. Tout se passe très bien. Ttawḍen-d les supporters, ttaɣen, les spectateurs, les supporters ttaɣen les tickets-nsen mebla deggar, dans l'ordre. Donc, ncallah kulci ad iɛeddi akken iwata, sya ar tameddit. Heddren belli waḥed n 18000 les billets i d-imprimin. Donc, il y aura un maximum, un public au maximum ara d-yilin tameddit-akini. Donc, voilà. Ncallah, nekkni netteddu tura le siège de la JSK bac ad nefk l'ordre de mission, la carte de presse, ad walin akk dinna. Ma yesser fell-aneɣ, ad nruḥ ad nwali. Ma ulac, leɛṣer newwi-t. Neḍmeɛ ṣṣḥab n uɣebbar n la JSK ad xedmen ttawil. La presse sportive, le match-nni contre Huraya, vraiment, pour moi, c'est de l'humiliation. Ad nettḥelli bac ad aɣ-d-fken les gilets. C'est pas normal, mačči akken. Il faut que ce soit organisé. Llan maximum une trentaine de personnes. Rien n'empêche de, bac ad xedmen ttawil pour les prendre en charge. Un agent, deux agents, il va attendre la presse, win d-yefkan la carte akked l'ordre de mission. C'est bon, moi, ala. Atan le siège de la JSK, donc, ma tebɣam ad twalim, akka d-nelḥa akkagi, le siège de la JSK, atan iwsawen-inna. Voilà, il y a, akka d-tettwalim daki, un établissement très connu, la clinique Slimana. Voilà, ar dihin, la clinique Slimana, akka d-tettbin ar tama-yin. U dakini, dakin ar d asawen-inna yella le siège de la JSK. Akken awiɣ ayma d dinna, ayma zdat le siège de la JSK, u mbeɛd on arrête le direct. Voilà. Aql-aɣ netteddu ar le siège de la JSK tura, ar d asawen-inna, d amkan imi qqaren le fer à cheval. Acu ɣef i s-qqaren le fer à cheval? C'est parce que le bâtiment waqila idewwer, idewwer neɣ dessinin-t akkagi, c'est un fer à cheval. Ur neẓri ara, naweḍ, enfin, qqaren-as akkagi. Et comme dans tous les endroits de la ville Tizi Ouzou, kul quartier yesɛa la décharge-ines. Décharge contrôlée, non contrôlée. Décharge anda d-tettraḥ rriḥa, rriḥa n diri. Voilà. Akka tettwalim daki. Kul amkan, ulac amkan izeglen. Voilà, xedmen zeɛma ttawilat, mais voilà. Ad dewreɣ akkagi parce que ttwaliɣ deux femmes tteddunt-d. Pour ne pas les froisser avec la caméra, la direction-nsent. Donc, je fais ça, j'essaie de respecter les gens, ne pas les provoquer, ma tfehmem, ma tfehmem, akken tfehmeɣ. Voilà. J'espère iteddu le direct. Parce que zemreɣ ad contrôler tafat aṭas. Donc voilà, le siège de la JSK, qrib ad naweḍ ɣur-s. Atan ar dinna. Voilà, le bâtiment akini awraɣ imi qqaren fer à cheval. Fer à cheval. Donc, dinna yella le siège de la JSK. Aywa. Ddut yid-neɣ. Ad naweḍ ayma zdat tewwurt. Umbeɛd ad wen-iniɣ bye bye parce que pour filmer, il faut demander l'autorisation. Et imḍebber n la JSK daxel. Donc, ddut yid-neɣ. Qrib ad naweḍ ɣer siège d la JSK. Tettwalim imezdaɣ dagi sɛan un petit jardin, mais il est constamment vide. Ur tteffɣen ara yimdanen ɣur-s. Il est fermé, c'est vrai. Yesɛa une porte. Voilà. À côté, siège de la JSK, juste usawen. Voilà. Donc, le bâtiment qqaren-as la cité 145 logements. Cahid lieutenant ALN Lazri Ɛmer, dit Ɛmer Wabu. Ilul 18, yeɣli tegnit lḥerma, 1957. Ad t-yerḥem Rebbi, d ameɣras. Ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. C'est un martyr de la Révolution. Aql-aɣ newweḍ-d ar le siège la JSK, ha-t-a le siège la JSK. Wagi d le siège la JSK, tura dagini ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken d lxir d lehna. Ar tufat, ar tufat. Voilà.